Баһылай. Кэлэлиннин аҕыс Мэҥэ Хаҥалас улууһун бары олохтоохторун уонна общественнай аатыттан уолбут Василий Михайлович Өрөгөйдөөх кыайыытынан, дойдутугар кыайыы көтөллөөх кэлбитинэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин! Уонна бу түгэҥҥэ эһиги ортоҕутугар бу аҕыйах хонуктааҕыта биһиги ийэлэр күннэрин бэлиэтээн турабыт. Онон бары ийэлэри эҕэрдэлээн тураммын бу долгутуулаах түгэҥҥэ Людмила Евгеньевнаҕа биһиги тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн туттарабыт көҥүллэ. Дмитрий Иванович Тихонов 100 тыһыынча сокуойдаах сертификат туттарар. Биэс сокуойдаах сертификат туттарыллар Василий Егоров тус тренеригэр, убайыгар Николай Михайлович Егоровка. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү дьоро күн кыттыылаахтара убаастабыллаах Людмила Никитьевна, Михаил Николаевич, Василий Михайлович уонна Николай Михайлович. Эһигини барыгытын Хара нэһилиэгин бары олохтоохторун ааттарыттан, нэһилиэк дьаһалтатын, депутатын уонна депутаттарын уонна тус бэйэм ааппыттан бу өрөгөйдөөх кыайыынан Үтүө күнүнэн буолтун, манна мустубут биир дойдулаахтарым. Биир харахпыт далыгар улааппыт, бэйэбит уолбут, бэйэбит доҕорбут, атаспыт Василий Егоров биһи дойдубутугар Мэҥэ Хаҥаласка бүгүн бэһис кыһыл көмүс медали Россия чемпионаттан аҕалла. Олус үөрэн турабыт, наһаа долгуйдубут. Бары билигин курдук оттон билигин дойдубутугар олус ыарахан кэмнэр кэллилэр. Бу маннык ыарахан кэмнэргэ биһиэхэ маннык улахан кыайыы кэлбитэ. Биһиэхэ маннык чаҕылхай киисэлэр буолбуттара. Барыбытыгар күүс-уох, эрэл, кыах уонна инникибитигэр, инники олохпутугар олус сырдыгы эрэннэрэр. Мэҥэлэр куруутун үрдүктэн үрдүккэ инники күҥҥэ диэн баҕарнаабыт бары болар. Күндү өрөбүччүбүт биһиги бүтүн саха норуота киэн туттар спортсмена Василий Михайлович эн бу өссө төгүл бэһис төгүлүн өрөгөйдөөх кыайыыгынан Мэҥэ Хаҥалас улууһун спорка ветераннарын уонна мин чугастык билэр элбэхтик алтыспыт бокса ветераннарын ааттарыттан дойду Европа курдук улахан күрэхтэһиилэргэ биһигиттэн сертификаппытын уонна Василий Михайловичка эҕэрдэ суругутун туттарарбытын көҥүллээн Баһылайга баҕарыалар доруобуйаны, ситиһиини, кыраапатаҕа бу олимпийскай сезоннары этэҥҥэ көрүстүлэр. Мостовлах Дмитрий Иванович, Мария Ивановна, күндү биир дойдулаахтарым, үтүө күннэр! Онтон кыратык кылгастык кэпсээтэххинэ, бэлэм туһунан кэпсээтэххинэ, оттон биһиги бу быйылгы Россияҕа бэлэммит ааспыт сылтан аҕалбыт кэмин финальнай бой диэн Олимпиаттан түһээт сыл туруоруммутум. Онно мин былырыын иккис миэстэ буолан бараммын эһиилги Россияҕа мин чемпион буолуохтаахпын диэммин оннук сыаллаах-соруктаах былырыыҥҥы сылтан былырыыҥҥы чемпионат Россиягантан бэлэм саҕаламмыта. Уонна ыам ыйыгар буллаҕына Белоруссия кыттыбытым, онно международный турнирга, онно иккис буолбутум. Бэс ыйыгар Дальнай Востокка, от ыйыгар Кубок России бастаабытым. Уонна атырдьах ыйыгар Кабардино-Балкария хайаҕа тиийэммит, сборданаммыт. Уонна бу бэйэм төрөөбүт күммэр балаҕан ыйын алтыс күнүгэр уже Чита бэлэмигэр сборгар уже биһиги көппүппүт. Ол бу бэлэмҥэ барытыгар мин бэйэм Бииргэ төрөөбүт убайым Иван Михайлович тренерим, мин буллаҕына массажиһым, бырааһым, мин психологым, мин поварым, аттыбар миигин кытта сылдьан бэйэтин дьоннорун үс оҕотун хаалларан туран биир ситимнээхтик үлэлээтибит, биир хоско олороммут. Онон Күрэхтэһиигэ уопсанан жеребьевка ыарахан баайдык ааспыта, тоҕо диэтэр бу иннинэ Россиянан эппиттэрэ, миигин араарыахтара, финальнай бойга Закирова кытта диэн буолбута, онтон хаҥа быраабыланан слепой жеребе оҥороннор полуфиналга тахсыы бойга уже мин Ахтан Закировтан киирсибитим. Уопсай биэс бойга түбэспитим. Бэһис төгүлүн Россия чемпиона чемпиона буоллум. Көрдөр бу сиргэ көҥүл, күн анныгар көҥүл. Көрдөр бу сириммин, сахабын дэнэҥҥин. Көҥүл көт.